Andaikan suami ibu pada saat itu ndak ado karajo lai, tapi dek nyo batangguang jawab, nyo pai maojek. Dapek pitih 90.000. 30 habih untuak bali minyak, 10.000 pambalian pera 10.000. Itu sakarek lo sambanyo. Nyo bao pitih 50 pulang. Diak, iko pancarian awak ari kini. Ibu-ibu yang ibo ka suami, yang taat ka suami, bialah dak. Walaupun pagi makan, sore tiada, baju satu kering di badan, asalkan abang setia kepada saya, hatiku tetap dalam hatimu. Ya kan? Atu sanang ati suami. Raso disiram aia mawa nan bak diureh pati santan. Ya Allah, sehatkanlah istri saya ini. Selalu binalah dengan baik, ya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الذي خلق الإنسان في أحسن تقويم، وبعث النبيين مبشرين ومنذرين، وأنزل معهم الكتاب بالحق ليرشدوا الناس إلى سبيل الهدى ويخرجهم من الظلمات إلى النور. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، اللهم اغفر لي. Yang kita muliakan, Bapak Ketua Badan Kemakmuran Masjid Raudatul Mukminin, ya, beserta seluruh Bapak pengurus yang telah mengabdikan diri untuk membangun masjid ini, baik pembangunan fisiknya dan pembangunan mentalnya. Pembangunan fisik, kalau kita lihat dulu masjid ini, termasuk di kampung saya, itu dari papan. Guntiangnyo samo jo guntiang rumah gadang, kucuik ka bawah, kambang ka ateh. Sekarang sudah berdiri masjid, lantai batu, jarajak basi, dan dilengkapi dengan semua fasilitas agar jamaah tentram beribadah di dalamnya. Itu sudah banyak diusahakan oleh Bapak pengurus masjid. Dan yang lebih kita syukuri sekarang, kalau orang mengatakan ekonomi itu payah, tapi sebahagian orang ada yang kaya dan telah banyak beliau itu membuat masjid sendirian. Orang tinggal berjamaah saja ke sana lagi. Jadi, pembangunan fisik masjid itu ndak ada yang salah lagi. Kalau orang ndak mau berjamaah ke dalam, berarti bukan matanya yang buta, bukan telinganya yang buta, tapi hatinya. Saya doakan jamaah yang hadir malam kini, Iko ambo ndak yakin jamaah Masjid Raudatul Mukminin sajo. Iyo. Ado masjid tetangga, ado musala tetangga. Kalau sudah seramai ini kita di masjid kita masing-masing mendirikan salat subuh, itu baru bisa urang Yahudi kalah. Ya kan? Nah, kiro-kiro bisuak kalau datang awak siko subuah, lai sarami ko jo ko? Ndak apa-apa. Tapi ambo doakan jamaah nan datang malam kini antusias sekali. Ya Allah, masukkanlah jamaah ini ke dalam surga-Mu, ya Allah. Itu doa. Ya kan? Lai ingin ibu-ibu, bapak-bapak masuk surga? Lai lanteh angan masuk narako? Lanteh. Untuk itu, tetaplah kita ramaikan untuk salat berjamaah masjid dan musala yang berada di tempat kita tinggal. Siapa yang akan meramaikan kalau tidak warga di sana? Kemudian yang kita hormati Bapak Wali Nagari se-Kabupaten 50 Kota, kalau datang sadonyo. Tapi nan tak lupo ambo anak ambo ko, Wali Nagari Sungai Naniang. Itu ndak tangguang kaum muslimin, ambo nyo bawo makan dulu. Ya kan? Ka rumah urang kamatian laki lo. Ini bapak-bapak dan ibu-ibu. Ya kan? Tu takana dek ambo tu. Ya kan? Ha. Ambo kamatian bini. Ya kan? Ha. Para jemaah yang terhormat, bapak-bapak dan ibu-ibu, baa urang rusuahnyo kamatian laki jo kamatian bini, ha, tu ditanyo ka urang tu. Ya kan? Ha, baa rusuahnyo, sia nan lah mancubo itu, baru nyo tahu. Kematian anak lain, kematian suami lain, kematian istri lain, kematian ayah bunda lah, nan intinyo rusuah. Apo mangko rusuah awak? Ha, ambo salo jo pantun ciek yo. Pagi-pagi ka Lubuak Galuang, patang-patang ka Tanjuang Saba, pukua 2 ka Tanah Sirah, taruih ka kampuang nak rang Cangkeh, tagak di ujuang tanah lapang, dibuang pandang ka piai, maijau padi tangah sawah. Sarik ko indak banang kanduang, ibarek lado ndak bapaga, jawi jo kambiang ka marancah, itiak jo ayam ka mangakeh, urek layua batang tajungkang, mungkin lamo ka mungkin sansai, mungkin ka caia jadi tanah. Itu kecek urang, buliah awak laruik jo itu? Indak. Alladzina idza asabathum musibah, qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ini orang yang sadar bahwa yang dia miliki itu hanya hak pakai. Bukan hak punya. Hak punya semuanya Allah. Ndak ada kita yang punya. Jadi, kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, maka semua kita dengan keimanan yang kuat bahwa apa yang kita miliki, kita jangan mengatakan mutlak hak kita. Kalau itu diambil oleh Allah, kita ndak akan pernah stres dan kita tidak akan pernah gila. Kenapa? Yang punya semuanya Allah. Kemudian yang saya hormati Bapak Wali Jorong, Bapak Kepala Dusun, Bapak Ketua Bamus, Ketua PKK bagi ibu-ibu yang masih aktif, suaminya jadi pegawai negeri, Dharma Wanita, kemudian ibu-ibu dari Bhayangkara dan suaminya yang masih aktif di kepolisian, kemudian juga saya hormati Ketua Julo-Julo dan seluruh kita yang hadir, mudah-mudahan menjadi orang yang terhormat di sisi Allah. Amin. Ya. Juga sangat istimewa para pemuda anak cucu kami. Harapan kami kalian menjadi parik paga di dalam kampuang. Pamaga koto jo nagari, pambangkik batang tarandam, papuih malu di kaniang, panjawek kato tangah medan. Maka bapak-bapak, ibu-ibu yang terhormat, seyogianya yang muda-muda inilah yang akan menggantikan kita. Untuk itu, kepada bapak ibu yang bapak ibu itu usia muda, ya, 50 ke bawah, ya kan? Berbahagialah terus berumah tangga, jangan pisah dengan suami, jangan minta cerai kepada suami, bara nan ka padiah iduik. Kita hadapi berdua. Andaikan suami ibu pada saat itu ndak ado karajo lai, tapi dek nyo batangguang jawab, nyo pai maojek. Dapek pitih 90 ribu. 30 habih untuak bali minyak, 10 ribu pambalian pera 10 ribu. Itu sakarek lo sambanyo. Nyo bao pitih 50 pulang. Diak, iko pancarian awak ari kini. Ibu-ibu yang ibo ka suami, yang taat ka suami, bialah dah. Walaupun pagi makan, sore tiada, baju satu kering di badan, asalkan abang setia kepada saya, hatiku tetap dalam hatimu. Ya kan? Atu sanang ati suami. Raso disiram aia mawar nan bak diureh pati santan. Ya Allah, sehatkanlah istri saya ini. Selalu binalah dengan baik, ya Allah. Ambo ndak ado baniaik juo kalau co iko istri, ya Allah. Ndak ado ambo baniaik nak manduo inyo. Lai tadanga dek ibu dek micik tu? Karena apa? Di dalam hidup tidak ada mantan anak. Jadi kalau anak kita sia-siakan, dengan kita pisah suami, pisah istri, itu akan kita pertanggungjawabkan di akhirat. Bu, Pak, di kampuang ambo di Baso, di lubang-lubang batu ado sarangga nan agak gadang, nyo iduik. Iya kan? Iduik bakaki banyak. Ha, kalau inyo madok ka Koto Nampek, tu jalannyo arah ka Simalanggang. Siko namonyo tu, tu. Cirangkak. Ah, samo jo di Baso. Akhirnyo pertanyaan ambo ka apak-apak, ibu-ibu, baa mangko sirangkak tu bajalan ka rusuak? Ah, sababnyo. Jawablah, jan aniang tu, eh. Ah, sababnyo, Pak? Ambo salah mancuritonyo pado abih nari. Pangurus sabana iko siko. Ado ambo mangaji ko, Pak, sambilan kato sambutan, ndak ado kato untuak ambo lai. Iko sudah anak cucu ambo tadi mambaco Quran, lansuang diminta ustaz. Ya Allah, masuaklah pangurus ka dalam sarugo, ya Allah. Nyo kalau mangaji tu, yo mangaji tu, wirid tu diutamakan. Kalau wali nagari kan minta kato sambutan, ndak lain dari pajak bumi, pajak bumi nan kan minta. Ini bapak-bapak. Ndak lain dari itu tu. Ya kan? Supaya pajak dibayar, tahun ini diputihkan. Ha. Nan katibo kanai dan, ha, kanai. Malah baisuak, kalau ado istri nan tak tapakai 3 bulan, tu disita dek negara. Kok iyo jadi tu, ah? Kacau, ah. Jadi istri Pak jan sampai ndak Pak pakai, Pak. Den pun ndak ado lah, ndak ado nan ka barusuah. Ibu bapak yang terhormat, kemudian yang saya hormati, ibu-ibu yang berperan di kampung ini mendidik anak kita, anak cucu kita, karena harapan bangsa anak cucu kita. Jadi suatu kali, sirangkak ko sudah batalua, kan alun ambo carito lai tu, yo? Lah manateh taluanyo ko. Nah, tu anaknyo ko lah mulai tagak-tagak tu. Batanyo apaknyo ko, "Yuang, yo, sajak kalian lahia, lai ang paratian apak?" cek. "Lai, Pak." "Ba, yo jalan apak ka muko, pi jalan, madok apak ka muko, pi jalan ka rusuak. Lai tau ang sababnyo ko?" Ndak tahu doh, kami kan baru lahia. Iko dek kakek ang salah didik dulu. Kini ayah lah sakik-sakik lo, nak. Panyakik indak mambunuah, ubek indak mancegakkan. Tapi dipancuang talang ka turak, diambiak ka sambang dadiah, labiahnyo ka kayu tilo. Malang kok ndak dapek kito tulak, mujua ndak dapek kito raiah, bapisah badan jo nyawo. Kok maningga apa, nak? Jan ang tiru jalan apa, ndak? Kama madok ka sinan langkah di, kecek Apak Sirangkak ko. Jadi, Pak, kecek anaknyo ko. Lah mati Apak Sirangkak ko kini, lai ado nan barubah jalannyo. Jadi, hati-hatilah mandidik anak, Pak. Kalau awak maeriang, banyak lo anak maeriang jadi. Nah, jadi bagaimana mengajak anak untuk beragama ini? Kita harus memperlihatkan kita sebagai public figure di tengah rumah tangga kita. Kalau bapak-bapak ingin berwibawa, tidak mengizinkan anak merokok, awak tempo dulu. Ya kan? Awak berhenti merokok dulu. Jan merokok tu, yu ang, babulu iduang ang. Beko sasak angok ang. Sudah, iyo, Pak, ambo ndak ka merokok doh. Ha, tu diimbaunyo. Ang bali rokok kalapo untuak Pak lah. Itu ndak ka bawibawa parintah awak. Kata Nabi, kalau ingin berhasil, kalau anak dilarang, kita yang menghentikan dulu. Kalau dia disuruh, kita mengerjakan dulu. Ya. Ah, itu dia. Jadi nampak baginya bahwa kita sebagai orang yang memotivasi, memicu semangat anak untuk menjadi orang baik. Sabab anak ko banyak lo macamnyo, Pak. Ya kan? Ado anak pisang, ado anak piapi, ado anak batu lado. Anak ma nan rancak? Anak pisang. Anak pisang. Baa rancak anak pisang? Ya. Lah jadi tunggua lapuak induaknyo, nyo paga dek anak. Ah, kemudian nan kaduo, anak baju tu rancak tu, singlet. Bialah inyo babaun dek paluah, asa induaknyo aman di lua. Iya kan? Iya. Nah. Tapi kalau anak batu lado, manggiliang induaknyo sajak ketek sampai mati. Ndak pandai bausaho, bagolek-golek di paruik induak tu. Ah, itulah anak batu lado. Kemudian nan tak elok lai anak piapi. Iya kan? Anak piapi tu manggosoh balerang induaknyo se. Lah tapuntuang balerang tu, nyo gosoh jo taruih. Itulah anak piapi. Ibu-ibu dan bapak-bapak, dari mana kita perhatikan pendidikan anak itu? Ibu, bapak, kita baca dua orang nabi cara mendidik anak, ya. Pertama, Nabi Ibrahim. Yang kedua, Nabi Zakaria. Dari mana beliau pikirkan anak itu agar menjadi anak yang saleh? Itu sajak dari embrio. Embrio itu yang keluar dari biji. Biji itu ada yang tunggal dan ada yang belah dua. Jaguang ba bijinyo ko, Pak? Tunggal. Kalau kacang? Ah, tu balah duo. Kemudian setelah dimasukkan ke dalam tanah, kalau ari lai paujan, kalau kini ko, nan ka ditanam masiak mah, Pak. Tapi lah mulai ujan, walaupun alun labek, kita bersyukur. Lah banyak orang salat istisqa. Itu pilihan yang tepat. Ya kan? Salat istisqa. Kalau ada sapi dan segala macam, dibawa ke lapangan. Kaum muslimin dahulu kalau paneh ko ari di Baso, Pak, masiak rumpuik ka dimakan jawi jo kabau, batang pisang dicancang. Ya kan? Batang pisang nan lah batabang, lah baambiak buahnyo. Ha, tu lamak di jawi, lamak di kabau tu. Sabanta lah kanyang paruiknyo, sabab nyo baraia. Jadi, apak supayo capek kanyang, sasuok se makan tu aia satintiang. Jadi, bareh awak ndak capek abih lah. Ya kan? Kalau nasi dipabanyak, ndak tamuai aia lai. Bareh capek abih. Nyo bisa diatasi sadonyo. Kaum muslimin, mana yang sehat kita minum air banyak dengan nasi banyak? Ha, wah, minum banyak tu nan sehat awak. Kalau nasi ko banyak zat gulonyo, iyo kan? Cubolah makan nasi tu ndak bakuah, ndak balado, kunyah lumek-lumek, manih ndak? Ha, labiah-labiah nasi dingin ko. Iyo kan, tu banyak gulonyo. Ibu-ibu dan bapak-bapak, tadi ambo makan, Bu, ambo kecek, ente lah ndak baa doh, yo. Banyak samba di ambo dari nasi. Sabab samba tu protein, ikan. Ha, nampak di ambo ikan, goreng ikan aluih-aluih tadi. Talua. Sudah tu dagiang. Iyo kan? Tu ado nampak dek ambo, baunnyo sajo lai dek ambo. Ah, tu. Pongek nan lunak tu cubadaknyo. Ah, tu ambo ambiak tadi. Iyo kan? Ah, tu anyang. Apak-apak ko nyo suruah jo ambo batambuah, ambo aniang tu ndak ado nan ambo sauik ijek je. Urang sadang makan lamak, tambuah, tambuah, tambuah je. Aniang tu ambo. Iyo kan? Tu nan kaduo, urang sadang makan tu jan disuruah jo batambuah. Baitu. Ayam kalau lah di pintu kandangnyo, kalau dialau jo, masuak ka dalamnyo atau mangalabuang kalua. Iyo kan? Indak babaso, Ustaz, tadi indak, Bu. Bajaso ibu mambuek samba. Baa mangko ndak babaso ge, Ustaz? Ndak malu, Ustaz? Ibu lah manyangajo, antah jam bara masak tadi neh. Kalau ambo babaso, ibu bapantun beko. Ah, pantun tu nan ambo takuikan. Pantunnyo urang siko lo tu. Payokumbuah bakatinggian, tampak nan dari Sarilamak, jalan raya ka Pakanbaru, sasimpang jalan Tanjuang Pati. Nan jauah lah kami dakekan, nan matah lah kami masak. Buya babaso tantang itu, jauah taibo ati kami. Sabalun ibu mambaco itu, ambo tintiang se makan samba. Masuak sarugo lah ibu-ibu nan mambuek pongek tu, amin. Nan mambuek goreng ikan, nan mambuek goreng talua, babuih talua tu untuak lalu. Ah, tu bagoreng baliak. Sudah tu nan mambuek kalio dagiang, bakinco lo jo kantang, iyo kan? Cuma ambo lupo mangaluan HP ka ambo foto kecek ambo tadi. Buliah ambo sabuik lo di anak ambo tibo di Padang. Ya Allah, semuanya dipersiapkan oleh ibu-ibu. Sabalun tamu bararak datang, alek bararak tibo. Sarok di laman lah disapu, bananti jo pintu nan tabukak, sarato lapiak nan tabantang. Sudah salat sunat, abih salat magrib, makan awak lai, Ustaz. Iyo kan? Singkek se jawabnyo ka Pak Imam demo tadi. Dari Pitalah ka Batipuah, ari Gampo di Padang Panjang, sadang ka sawah ambo lai namuah, konon mamakan nan taedang. Ambo makan tu lai, ndak ado babaso-baso. Sekali lagi saya doakan ibu yang telah susah payah. Sabananyo nan ibu nanti ka makan tu ambonyo kan? Nan lain-lain ko tabawo-bawo sajo nyo. Kalau ndak ado pangajian lai, kadonyo dapek makan siko mah. Ah, syukurlah lai ado mangaji, dapek jo apak manumpang makan. Kan namonyo nasi awak saparuik di rumah tu kan. Amin ya rabbal. Jadi, apa kata Nabi Ibrahim? Nah, Nabi Ibrahim ini benar-benar sabananyo partamo kali baliau lah sadiah, Bapak. Anaknyo sadihan, Pak Ustaz, lah 75 tahun sudah nikah, alun nyo dapek anak. Iya kan? Kenapa sampai 75 tahun tu bana umur pernikahan beliau? Umur beliau panjang lo. Kalau ambo 50 tu ndak dapek doh, Pak. 50 tahun. Ndak dapek. 42 tahun 3 bulan ambonyo. Ha, maningga ibu. Nabi Ibrahim lah 75 tahun. Jadi, umua Nabi Ibrahim ko labiah 300, Pak. 382, kata para ahli umua baliau. Nah, 75 tahun sudah nikah, alun nyo dapek anak. Tamanuang-manuanglah Nabi Ibrahim. Iya kan? Tu didakek e dek bininyo. Daim. Ba mangko tamanuang nah Daim, dima gajah manyubarang mangko karuah aia di muaro. Ya kan? Ba mangko karuah aia di muaro, karano gajah ko gadang. Ya kan? Tapi kalau itiak se baranang, ndak karuah aia di muaro. Kato Nabi Ibrahim, "Ambo sadang mandoa ka Allah jo ibo ati, a nan Daim doakan, supayo awak dapek anak juo sorang." Tamanuang lo bininyo, ko lah melek se matonyo siko ah. Nyo dakek e dek Nabi Ibrahim, iya kan? "Dinda, ba mangko manangih lo?" Batu itu, batu itu sapu tangan. Aco itu awak laki bini tu. Lai tadanga dek ibu tu. Kalau nampak suami tu bamanuang-manuang, jan diariak. Ah, nan bamanuang, pailah ka parak ka sawah kan, nan bamanuang, nan ka dapek di rumah. Dakek inyo dulu, tanyo elok-elok, ah, nan nyo manuang. Iya kan? Ah, manangih lo Siti Sarah. Kalau jo ambo jo Daim, arok ang ka baranak ndak mungkin. Sabab umua ambo lah lanjuik pulo. Ambo lah lamo kropos, eh, monopos. Tapi ambo cariak urang gaek sarupo Daim ko babini jo nan mudo, baranaknyo. Jadi, baa kato Nabi Ibrahim, "Ambo izinkan Daim babini ciek lai. Kalau malu Daim malamar, ambo tolong malamarkan." Ah, itu nan ka ibu tiru. Bah tu, Pak. Iyo tu. Tapi, Pak, jan galak se dulu. Lah 75 tahun sudah nikah. Iko 7 hari tu baru lah baranak. Ado lah. Iya kan? Iko 75 tahun. Nyo tingkek dek Nabi Ibrahim, "Menurut adinda, sia nan pantas bini ambo?" "Ado anak angkek awak sari, Mak, si Hajar namonyo. Kini gadih inyo taat. Bialah ambo lamarkan untuak Daim. Lai kan amuahnyo jo ambo tu, ambo lah gaek. Kito cubo dulu sabalun pai, jan babaliak je." Ha, pailah Ibu Sarah ko ka Mesir. Iya kan? Ketuk pintu. "Assalamualaikum." Keluarlah gadis cantik yang bernama Hajar. Iya kan? "Masuk, Kak, masuk, Kak." Tibo di dalam, ya kan? Ibu-ibu dan bapak-bapak lah sudah minum, makan-makan kue. Iya kan? Bukan jarami-jarami sajo babuah sikajuik jo ilalang, bukan kamari-kamari sajo gadang mukasuik nan digalang. Aku, Kak, saya, kalau adinda mau, melamar adinda untuk istri suami saya, bapak angkat adinda, menjadi istri Nabi Ibrahim. Maka saya berharap ini diterima. Ya kan? Ah, Nabi Ibrahim lah bara umuanyo tu kan. Amuah Siti Hajar tu, amuah. Ah, jaweknyo, "Batang tasanda ateh gunuang, urek taunjam ka pitalo, raso ndak rareh ka ambo juluak. Kini lah jatuah di tampuaknyo, kurang laweh tapak tangan, jo niru ambo tampuang." Itu kok jo bahaso Minang, nyo ndak itu ngicek tu, Pak, nyo nampak bayang. Nyo urang Mesir mah. Ya kan? Kok jo bahaso Minang, kiro-kiro baitu lah. Jadi mau adinda, alhamdulillah. Sebenarnya saya sudah lama bercita-cita ingin bersuamikan bapak angkat saya ini. Tapi ambo takuik kakak ka tasingguang. Kini kakak nan malamar ambo kamari. Terima kasih ya, Kak. Kakak mau berbagi cinta dengan saya. Nah, ini ibu-ibu yang terhormat. Abang nan ko amuahnyo tu, Ustaz, Nabi Ibrahim lah gaek, nyo mudo. Atinyo kanai. Di kalau Pak Imam ko nanti, amuah anak gadih umua 17, nyo jan heran lo, Pak. Tando anak gadih tu kanai ati nyo. Ya kan? Tapi kapan kita seperti itu? Kalau sudah menikah 75 tahun, belum dapat Ambo yakin, Pak, umua pernikahan si awak, awak kini, Pak, ko ambo ndak mandahului Allah. Ka sampai 75 tahun tu, awak bergaul suami isteri, ndak tahu doh, Pak. Kalau awak babini umua 25 atau 30, pernikahan awak lah umua 75 tahun, kalau 105 umua awak tu. Ha, kalau ambo caliak kondisi apak nan datang ko, ko ndak ado nan ka lamo umua ko doh. Mulai se ambo mangaji, baru duduak lah munjua. Tamasuak ambo lah 73 2 bulan. Kalau jo Hijriah lah 75. Jo Masehi 73. Jadi, kalau sudah 75 tahun, atau ndak baa awak babini baliak. Tapi saya yakin, ya, ndak ado nan ka sampai umur pernikahan awak 75. Ambo 43 tahun 2 bulan. Lah maningga ibu tu. Iya kan? Jadi, kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, menikahlah Nabi Ibrahim dengan Siti Hajar. Akan beliau mengharapkan anak. Ya kan? Anak beliau minta ka anak setelah beliau beristri ini. Pertama, ketika masuk kamar pengantin, beliau akan bergaul dengan istrinya itu, dibaca doa. Setiap kita akan memulai pekerjaan, doa itu semuanya pangkalnya bismillah, Pak. Barangkek awak dari rumah, "Bismillahi tawakkaltu alallah." Tibo awak di laman, awak ingin minta salamaik, "Bismillahi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ard wa la fis sama' wa huwas sami'ul alim." Naiak kito ka ateh kandaraan, "Bismillahi majreha wa mursaha, inna rabbi laghafurur." Jalanlah. Oh, mandabiah ayam, mandabiah jawi awak kutiko ari kurban. Bismillahi, Allahu Akbar. Mulonyo bismillah sadonyo, ujuangnyo nan babeda. Apak ibu kutiko kurban kapatang ko lai hadir kutiko urang mandabiah? Lai. A nan ibu kecekan ka jawi tu sabalunnyo didabiah? Ndak ado. Ah, bisuak adoan lai. Ambo tunjuak lai ambo. Akan urang lah mambaco takbir tu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Digosok kaniang jawi tu, didakek muncuang ka talingonyo. Alah babini ang. Tu tanyo ka jawi tu. Kalau alun dahulu-dulu, lah bisuak itu deh. Kalau pandai lah jawi tu mangecek, alun lah ni, cek. Umua den 5 taun baru maleh ka babini lah. Acuah apak bayangan, 5 taun lah kanai dabiah. Kalau lah ka gaek, anu je dabiah urang. Ndak syukur awak jadi urang. Syukur. Kok jadi jawi lah, jak sari ndak ado. Ah, kalau ado nan tak kanai dabiah, bapak-bapak, ibu-ibu, di Lawang Matua, di Kabupaten Agam, atau tok pangilang tabu di urang. Walaupun lah ado tabu nan dikilang jo motor, tapi nan pakai jawi lain lah. Nah, iya kan? Baputa se jawi tu, Pak, ado baleh jam. Kok lai bebasnyo ndak baa tu, Pak? Matonyo batutuik jo tampuruang. Ado urang pernah batanyo, rupo nan punyo jawi ko urang narimo upah. Ah, nan punyo kabun, urang punyo tabu. Jadi, urang mangilang tabu ko baupahan, atau nan namonyo makan tabu jan jo urek-ureknyo. Diagiah lo urang asil jo tabu awak tu, nyo sarayo urang mangilang, nyo upah. Anyo tanyo dek urang, "Baa mangko batutuik nan mato jawi ko, Pak?" "Supayo jan tampak di jawi ko urang punyo tabu maagiah pitih ka awak." Ah, itulah nasib jadi jawi. Nan maelo kilangan awak, an dapek pitih. Alai tapikia dek Apak salamo ko tu, Apak jadi urang ko. Kok jadi jawi mamuta kilangan? Ya kan? Ah, itu karajo. Ado jo sampai kini urang mambajak masih jo jawi. Alun jo masin lai. Ambo tanyoan, baa mangko jo jawi jo mambajak, Pak, masin kan lah lamo mah. Ambo ndak takaja doh, Pak Ustaz. Padi ambo babaliak ka padi lamo baliak, namonyo padi kaciak taram. Taram di ma kan? Ha, iya kan? Jadi tu umuanyo 6 bulan. Jadi ambo ndak takaja ka sawah doh. Kalau jawi ko dipasangnyo, Ustaz, nyo pipis dalam sawah, buang aia. Ah, kemudian jawi ko, kalau nyo buang aia, bara nak ka gadang jawi, bara ka kuruih jawi, tu ikuanyo tagak aja. Iya kan? Ha, tu jawi buang aia. Lai taparatian apak dalam apa tu? Nyo alam takambang jadi. Alah dipasang jawi ko masjid pagi. Dari pagi. Zuhur urang azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Langsuang jawi ko tagak, Pak, mandanga urang azan. Baa ko tagak ang, kecek urang nan bajak tu. Ndak tadanga dek urang azan, cek. Mangecek jawi ko, tu dalam atinyo se. Ka salat waang, aden di ma lo salat, aden jawi, ma waang kan urang kan. Urang wajib salat. Kalau waang salat, ambo baruntuang lo, ah, untuangnyo, ambo bisa makan rumpuik. Istirahat ambo. Waang sudah salat, bisa minum kopi. Alah sudah minum kopi, lah marokok sabatang, paruik den lah kanyang lo di rumpuik, mambajak lo awak baliak, malakik urang azan asar. Kalau tadanga dek apak kecek ambo tu, tu. Ah, kiro-kiro panilaian apak nan dikecek jawi ko salah atau bana? Ah, alhamdulillah, lai sehat apak sadonyo. Kalau ado nan mangecek jawi ko salah, tu ndak sehat urang. Nyo kanan awak salat, ah. Iya kan? Ah, itu kauntuangannyo jawi, cek. Iya kan? Tapi a kecek urang nan mamacik bajak di balakang ko, sawah saketek lai tingganyo, taruih salah. Tambahnyo aden ndak lo salat. Ah, lain samo sajo aden nyo macik jawi. Jadi, embrio yang akan tumbuh itu kita serahkan kepada Allah agar anak yang lahir itu menjadi anak, baru Nabi Ibrahim mambaco doa nan kaduo sudah tu. "Rabbi habli minas salihin." Dapek ndak anak saleh tu dulu? Ah, tandonyo saleh, Pak. Ka didabiahnyo amuah. Cubolah Apak uji anak kini, Yuang, yo, ari rayo haji bisuak ko den bamimpi lo sarupo Ibrahim. Waang nan agak gapuak, nan agak gagah, waang ka didabiah kecek Allah, baa pandapek ang? Mungkin anak tu ndak ka berang ka apak, cuma nyo baliak se, ya, ayah ka lai gapuak yo. Ambo umua ambo mudo, panjang maso ambo lai. Kok ayah se didabiah baa nyo? Ayah lah ka mati je tadi. Apo kecek awak? Ya kan? Nabi Ismail tu mau saja dia. Qala ya abati if'al ma tu'maru satajiduni insyaallah minas sabirin. Karajokanlah nan disuruah Allah tu, ya ayah. Ambo ayah liek saba manarimo ikonyo. Ah, itulah cara Nabi Ibrahim mendidik anak. Yang Ismail itu, Pak, luar biasanya apa? Dari keturunan Ismail itulah ndak ada nabi-nabi, Pak. Ndak ado nabi-nabi sudah Ismail tu, nan dari urang Arab. Ditakdirkan oleh Allah, nabi yang jadi rasul yang ke-25 dari keturunan Ismail ini. Itulah beliau Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inilah cikal bakal bermusuhannya, dimusuhinya Islam oleh orang Yahudi. Karena orang Yahudi berkeinginan nabi yang terakhir itu dari Israel juo. Kiro dari Arab. A nan malahiakan nabi dari Israel tu baa? Iko pembalasan Allah kepada orang yang pemurah. Sia nan malamarkan bini Ibrahim nan kaduo tadi, Nabi, bini Ibrahim alaihissalam, sia malamarkan? Istrinyo nan tuo, kan bitu? Nah, dek inyo ndak ka mungkin baranak lai, lah menopause, kan bitu? A, dek inyo rela maizinkan suaminyo mode itu, Di umua 200 tahun labiah, mudonyo baliak. Makanya, Bapak dan Ibu, dibalaslah Siti Sarah ini kembali muda, dia men lagi, kemudian bergaul dengan suaminya, dapatlah anak Ishak. Ishak ko nyo pakambang dek Allah, babininyo, dapek anak kamba laki-laki baduo, Yakub. Nan ciek lai Yahuda. Ya kan? Ah, Yakub diangkek jadi rasul. Yahuda ko ndak, ah, bingiknyo, Pak. Iri atinyo ka kakak kambanyo tu. Supaya jangan terjadi perselisihan paham, karena iri hati adiknya ni ndak tangguang-tangguang, disuruahlah Nabi Yakub ko pindah malam. Ah, bajalan malam tu bahaso Ibraninyo Israel. Maka keturunan Nabi Yakub itu dinamakan bangsa. Jadi keturunan nabi-nabinyo tu, Pak, nan kurang aja kini tu, si Netanyahu tu. Inyiaknyo nabi tu. Banyak sejarah dulu tu. Ado namonyo Simon Peres. Nan tak ado urang Israel ko namonyo Datuak Batuah, ndak ado. Moshe Dayan. Iya kan? Ah, kalau dikembalikan ke atas semua, orang Israel, orang Arab, bertemulah sama kakeknya Nabi Ibrahim. Jadi, kan ado lo urang berang ka Pak Prabowo kini, Israel itu pasti ada pula haknya. Kan itu kecek Pak Prabowo. Urang kecek-kecek saketek ko, Pak, nyo bantah. Memang ada haknya, karena dia sama-sama keturunan Nabi. Ndak bisa nyo dikecek ndak punyo nagari, Pak. Cuma nyo diazab dek Allah dulu, ndak jaleh nagarinyo tu, kumari lari se. Jerman banyak mambunuahnyo tu, Pak. Ya kan? Jadi, diacok mode itu tu, akhirnyo mentalnyo kuat, walaupun nyo nanti masuak narako sudah. Sababnyo kejam dari Firaun lai, Pak. Firaun nan nyo bunuah sia? Anak laki-laki. Kalau Yahudi Israel kini ko, rumah sakik, urang padusi, bapaknyo, anaknyo, bayi, wanita dalam manganduang, nyo bunuah sajo. Itu kejamnya, tapi nanti dia akan kalah. Ya kan? Maka tirulah Nabi Ibrahim berumah tangga agar anak-anak kita menjadi anak saleh. Nan ambo mukasuik ko pasangan nan mudo-mudo lai ko, 50 tahun ka bawah. Nah, nan lah bantuak taruang bauak ko, antah lai ado jo bini antah. Yo, contohnyo se ambo ndak ado lai. Jadi, nan mudo-mudo, kalau kita meniru nabi-nabi itu, ndak akan terjadi perceraian, wahai anak-anakku yang muda-muda. Karena apa? Bahasanya bahasa agama. Bahasa agama itu kalau dapat cobaan bagaimana? Sabar, tabah, tawakal. Kalau mendapatkan sesuatu yang baik, syukur. Yang dua itu menjadi pegangan hidup kita, ya kan? Di tempat kerja kita akan aman. Akan bisa kita bekerja sama dengan teman kita itu seperti dua tangan ini. Ya kan? Kalau hati di dalamnya ditata dengan baik. Di rumah tangga begitu juga. Kalau terjadi perselisihan paham antara suami istri, itu biasa. Manga urang biaso sadang ustaz se lai. Ibu jo lah tanyo nyo, Mbok, ado ustaz batangka jo urang rumah, tanyo lah. Tanyo lah. Agiah indak, bia indak tanyo, ambo jawab sajo lai. Bang ko lai, apaknyo lain, apak ambo lain lo. Amaknyo lain, amak ambo lo lain, suku lain, sipaik lain, hobi lah lain. Nah. Anyo hobinyo makan martabak Mesir. Ambo bao nonton filem Rhoma Irama dulu, kutiko mudo-mudo tu, ah. Anyo lalok se dalam bioskop. Ah, sudah tu dibawa makan martabak Mesir lah, itu se keceknyo. Ah, kan hobi beda. Iya kan? Sadangkan urang baradiak kakak, samandeh, sabapak, ado ndak bacakak? Ada, lebih-lebih kalau ayahnya ndak berwasiat akan mati, ayahnya kaya. Bertengkarlah anak-anak tadi perkara warisan. Iya kan? Jadi, entah nan ma nan elok awak mati ko dalam keadaan miskin jo dalam keadaan kayo, Pak. Dia, Pak, kalau ado nan kayo nan datang kini ko, ah. Iya kan? Alah, lah samo umua awak, atau gaek, Pak, dari ambo. Bawasiat lah lai. Bawasiat, arato awak tu. Bawasiat awak lai. Kalau lupo bawasiat, beko anak ko ndak nyo tampuah jalur Islam tu. Takkan. Awak kanai nan lah mati tu. Iya kan? Nah, ini. Iyo, kalau ado nan kayo. Kalau ambo ndak ado nan ka ambo warisan, Pak. Si ilimu se, ndak ado. Iya kan? Pensiun ambo 2 juta sabulannyo, 2 juta 142. Iya kan? Itu abih panjang tu mah. Iya kan? Ini pambayia listrik, pambayia telepon. Ha, ini ibu-ibu dan bapak, abih. Tapi mujua juo tu, lah 17 tahun ndak karajo, nyo agiah juo urang pitih untuak sewa listrik. Syukur. Iya kan? Nah, syukur. Kalau ndak ado, Pak. Iya kan? Jadi, Bapak Ibu, kalau terjadi perselisihan, kalau agak kareh suaro suami, Bu, Ibu aniang sajo. Demo, Ibu. Kok ka manjawek juo, Ibu? Jaweknyo itu. "Apak kau," gitu. Kan kasa suami itu kawan. "Apak lah maningga, dah, jan uda sabuik jo, badoso, Pak." Itu jawabnyo, jan apak ang tu kinyo. Ya kan? "Amak kau," je. "Amak pai baralek baru dah. Kok ado pasan uda awak sampai beko." "Panggil kau, ambo lai, uda lai kuliah, ambo ndak tamat SD doh. Ajalah ambo." Minta aja awak kinyo, kalau nyo awak yang kecil panggil. "Gilo kau." "Yo malang, nah uda dapek bini gilo." Inyo di kecil malang, dapek bini tu nah kan ndak patuik nyo sabuik tu. Kalau iyo gilo, nganyo nikah itu. Tu dek emosi se tu nyo. Urang samodel itu tu, Bu, baiko nyo madok ka dindiang, nyo nangih. Ah, nan dikecek ka bini tu kan. Padahal ndak ado nan salah tu, misalnyo kopi kini ko, nyo bali kopi nan paliang rancak, ya Allah, kopi Kerinci. Itu jo kincia diputa gitu, ya Allah. Mancaliak bana ka Kerinci. Kopi Kerinci sudah dirandam tu, ditumbuak jo kincia, Pak. Tangguang harumnyo tu. Ya kan? Kadang-kadang urang pamberang tu mudah lo suruiknyo. Jadi, jan dilawan. Nampak baitu pulo, kalau ado suami mantiak bacilalek di bibia, dinyo se nan bilang, ah, ditarang nan kini, nan bisuak nyo kaji. Iya kan? Lah dipahami ko, ah, nan 2 tahun nan lalu nyo undang. Urang padusi ko, itu, Pak, danga lah dapek kalau sudah assalamualaikum nyo nan musajik, nan neboh sudah assalamualaikum tu sia? Ndak ado laki-laki. Ndak ado tu, Pak. Induak-induak ko nan induak eboh tu. Pak. Oh, Pak. Ambo, awak samo laki-laki, Pak. Bini awak ko ka patuah bana, ndak ado ko doh, Pak. Jadi, Pak, saba. Bab itu, Ustaz, nyo dari tulang rusuak bengkok, susah diluruihan. Cubolah, Pak, luruihan tulang rusuak, Pak, tu ndak patah lah. Tu nan kaduo, tandonyo tulang rusuak bengkok, isteri awak ko, Ustaz, ah, tandonyo. Apak agiah pitih apak sadonyo, ndak ado nan ka nyo baliakan tu. Nyo itu tu kan. Jadi, apak ambo pitaruahan, supayo jan kosong dompet awak, jan diagiah se ka inyo sadonyo. Ado tu tingga dalam saku awak, dia tadanga dari nagari tu. Bapantun ambo ciek di. Kama rancak jalan ka Taluak, dakek simpang Padang Lua, Sungai Tanang jo Bukik Tinggi, tasabuik aianyo janiah. Dima tadi pintu ka masuak, sinan lo pintu ka kalua. Lah ambo lapeh jo maah jo ati nan suci jo muko nan janiah. Apa ibarat? Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inyiak Ristawardi melaporkan.